மார்னிங் சாம்பியன் நம்ம கூட குமரேசன் இருக்காரு. இன்னைக்கு அவர் வந்து பார்ட் ப்ரோக்ராம் அண்ட் சப் ப்ரோக்ராம் பற்றி கண்டென்ட் இருக்காரு. பார்ட் ப்ரோக்ராம் என்ன? The part program is the sequence of instruction which describe the work. ஒரு சீக்வன்ஸ் ஆஃப் இன்ஸ்ட்ரக்ஷன் ஒர்க்கை டிஸ்கிரைப் பண்ணி which has to be done on part the form required by a computer and the control of numeric control தான் வந்து பார்ட் ப்ரோக்ராம் சொல்றாங்க. It is the task of preparing a program sheet from a drawing sheet. So drawing sheet வந்து program sheet மாத்த தான் part program. All data is fed into the numerical control system using a standardized format. அதுக்குன்னு ஃபார்மட் இருக்கும், அந்த ஃபார்மட்ல நம்ம இது பண்ணுவோம். சப் ப்ரோக்ராம் என்ன? Sub program provides the capacity of programming certain fixed sequence of frequently used procedures into small programs with all of the features of a usual part program. Sub program na provide the capacity of programming certain fixed sequence of frequently used procedure. நம்ம சில ப்ரொசீஜர்லாம் frequently யூஸ் பண்ணுவோம், அதை மட்டும் வந்து ஸ்மால் ப்ரோக்ராமா மேக் பண்ணி வச்சிருப்போம். with all features of usual part program, அது சப் ப்ரோக்ராம் சொல்லுவோம். சப் ப்ரோக்ராம் இருக்கும் are stored in a memory under separate program number where whenever a particular feature is required within the main program, the associated subprogram is called for execution. Subprogram வந்து are stored in memory சொல்றாங்க. in memory under separate program number whenever a particular feature is required within the main program, the associated subprogram is called for execution. அதை execution எடுத்துப்பாங்க. so main program எப்படி இருக்குன்னா so main program subprogram ரெண்டுத்துக்கு எக்ஸாம்பிள் காட்டிருக்காங்க. it's also possible to call another subprogram. இந்த மாதிரி எத்தனை சப் ப்ரோக்ராம்னா நமக்கு கால் பண்ணிக்கலாம்னு சொல்றாங்க. மெயின் ப்ரோக்ராம் இன்னைக்கு சப் ப்ரோக்ராம் பார்ட் ப்ரோக்ராம் சப் ப்ரோக்ராம் பத்தி வந்து நமக்கு கற்றுக் கொடுத்த குமரேசனுக்கு தேங்க்யூ சொல்லுவோம். அது மட்டும் இல்லாமல் அவருக்கு போஸ்டிங் கிடைக்கும்னு சொல்லிட்டு எல்லாம் ப்ரே பண்ணுவோம், வாழ்த்துவோம், பாராட்டுவோம். தேங்க்யூ.